ti uzmem veru, veruj meni starom veru. Dođi mala da ti uzmem veru, veruj meni starom Schneideru. To je svaku noć, brate. Njegova žena. Žika ima to Schneider, ajde. Žikina devojka će biti... Žikina devojka će biti... Žikina žena. Sram si pičku, Jebe mi te u... Te stopim ko cijel 12 Frizuru za tebe im ja u tu tarzansku frizuru. A tamo ima sad idu sam strezom. Aj nek da popijemo i da jebemo na seks. Ovo je papila idemo. Koji ne popije na eks vika pivo? Ko pijem? Ti imaš manje od mene. Nema veze, ve, ja imam više pivo. Ko ne popije na eks? Koji zadnji popije plaću zapila? Kome manje ostane? Znači, koji... Pa ti imaš manje od mene. Gledaj, ja ga ne stane pivo, ja sad sam uzeo novo. Ve, gledaj. Kome manje ostane? Koji ne popije pivo na eks, znači vika pivo. Može? Jesi siguran? Žiko, vajte pobiti. To stine. Još milimetar te deli od dna. Ajde, Schneideru. Žiko, bejo dobri, gdje to bio. Ništa, ponavlja se tura. Te kako parmesan plaće, ponavlja se tura. Ima cug, vate, ko pasa guska. Da će pažnju mala, Veruj malo. Starom Schneider. Ne dire ga Žiko, ne dire ga. Pivo je u pitanje, be. Pivo je... Ja smo govorim mu pije pošto. Pogotno sam 4 piva Negs ovako. Negs. Ništa mu ne, ali on vidim, on meni vidi da ja ne mogu da pijem. 4 piva popija, ovako. Ona najbolje ide. A Žiko? I sljedeće pivo pijete na eks, a? Evo, i ako misliš da je ovo... Nisi, ja sam popio. A ja nisam. Kume, čao. Ti si gdje si spao? Odaj. Kume i povrati. Hoću da donesemo gajbu pivo i da pijemo nek sva pivo što je. Ajde. Miljano! Donesi gajbu pivo ovdje. Ne, brate. Da ispušimo travu od svesne. Hoćemo travu da pušimo? Idemo. Alo, Bagi, donesi travu, brate. Ej, ide Bađero mi gor, da znaš. Ej, ajmo jutro u 9. Če dobijete lavor u glavu, ja... Ako lavor dobijemo, nije da njoj vodu. Ti ću ti bolje.